Komið sæl og velkomin heim í stofu. Ég heiti Bryndís Svavarsdóttir. Í dag, 24. nóvember, er síðasti sunnudagur kirkjuársins og þema dagsins er eilífðar sunnudagur, borgin eilífa. Í lexíunni yrkir sálmaskáldið: Drottinn, þú ert minn Guð, þín leita ég, sál mín þeystir eftir þér, hold mitt þráir þig. Í pistlinum skrifa Páll að öllum ber okkur að birtast fyrir dómstóli Krists til þess að sérhver fái það endurgoldið sem hann hafi aðhafst í lifanda lífi. Og í Guðspjallinu segir Jesús: í upprisunni kvænast menn hvorki né giftast, þeir eru sem englar á himni. En við skulum byrja þessa stund eins og alltaf á því að signa okkur og við segjum saman í nafni Guðs, Föður, Sonar og heilags anda. Amen. Heyrum heilagt Guðspjall sem er á Matteussi 22. kafla. Sama dag komu Saddúkear til Jesú, en þeir neita því að upprisa sér til og sögðu við hann: Meistari, Móses segir, deyi maður barnlaus, þá skal bróðir hans ganga að eiga konu hans og vekja honum niðja. Hér voru með okkur 7 bræður, sá fyrsti kvæntist og dó, hann átti engan niðja og eftirlét því bróður sínum konuna. Eins varðum næsta og þriðja og þá alla 7. Síðast allra dó konan, hvers kona þeirra 7 verður hún í upprisunni. Allir höfðu þeir 8 hana. En Jesús svaraði þeim: þið villist, því að þið þekki ekki ritningarnar né mátt Guðs. Í upprisunni kvænast menn hvorki né giftast. Þeir eru sem englar á himni. En upprisu dauðra ættu þið að hafa lesið það sem Guð segir við ykkur: ég er Guð Abrahams, Guð Ísaks og Guð Jakobs. Ekki er hann Guð dauðra, heldur lifenda. Og mannfjöldinn hlýddi á og undraðist mjög kenningu hans. Þannig hljóðar hið heilaga Guðspjall. Já, í dag er síðasti sunnudagur kirkjuársins, en kirkjuárið spannar tíman frá því að við væntum fæðingar Jesú, tekur fyrir ævi hans og starf og þann boðskap sem Jesús færði okkur. En hluti af þeim boðskap verður oft útundan í kirkjum landsins, vegna þess að hann þykir ekki nógu jákvæður. Jesús kom með góðar fréttir, sannkallað fagnaðar erindi, en hann dró ekki undan með slæmu fréttirnar. Hann dró ekki dul á að þeir sem hafna honum komast ekki í ríki hans. Og þar sem Guð veit allt, þá veit hann líka hvað bíður þeirra. Nú þegar kirkjuárið er á enda leggja textar dagsins áherslu á mikilvægi þess að vera undirbúin undir að standa frammi fyrir Guði. Og pistill dagsins sem er aðeins 1 vers leggur áherslu á þetta. Það segir: því að öllum ber okkur að birtast fyrir dómstóli Guðs til þess að sérhver fáir það endurgoldið sem hann hefur aðhafst í lifanda lífi, hvort sem það er gott eða illt. Í gegnum aldirnar hafa yfirvöld kirkjunnar notað þetta og mörg önnur ritningavers sem taumhald á fólkið, nokkurs konar hótun. Vissulega sagði Jesús: hve þröngt er það hlið og mjór sá vegur er liggur til lífsins, það er hins eilífa lífs. En hvorki vegurinn eða hliðið er of þröngt fyrir okkur ef við vitum hver vilji Guðs er. En séum við óviss vilja Guðs, þá getur öll okkar orka farið í eitthvað sem fyllir okkur enn meiri óvissu að við séum að gera nóg. Því okkur er svo tamt
að meta allt eftir góðum verkum. Guð hefur sagt að hann vilji miskunnsemi fremur en fórnir, en hvorki góð hegðun, góð verk eða fórnargjafir frelsa okkur. Það gerir aðeins trúin í hjartanu. Af náð erum við hólpin fyrir trú. Trúin lofar okkur upprisu og eilífu lífi í ríki Guðs. Í Guðspjallinu er tekið fram að saddúkæarnir sem voru á tali við Jesú tryðu ekki á upprisu, en það var greinilegt að þeir töldu samt að eitthvað tæki við eftir þetta líf. Og ég þekki í raun ekkert trúarbragð sem telur að ekkert taki við eftir þetta líf. Margir trúa á endurfæðingar eða stigbatnandi heima, en kristin trú hefur aðeins einn þröskuld, aðeins eitt box til að tikka í. Það að hafa trúna á Jesú í hjartanu, því Guð horfir á hjartað. Öll hinn góðu verk sem við gerum hjálpar hendurnar sem við réttum út til annara og auka skrefin sem við tökum til að aðstoða aðra, greiða ekki leiðina til himins, heldur sýna öðrum að við erum lærisveinar Jesú og börn hins kærleiksríka Guðs föður á himnum. Jesús sagði að vegurinn væri mjór og ég veit af eigin reynslu þegar ég hef gengið eftir gömlum gönguleiðum í hrauninu í upplandi Hafnarfjarðar, að maður verður að vera mjög vakandi á göngunni til að týna ekki slóðinni. Og það sama gildir með trúna. Við þurfum að vera vakandi. Það nægir ekki að finna götuslóðan, við verðum að passa okkur að týna honum ekki aftur. Við þurfum að halda sambandinu við Guð, halda trúarloganum lifandi. Í lexíunni segir sálmaskáldið: Drottinn, þú ert minn Guð. Þín leita ég. Sál mín þyrstir eftir þér. Hold mitt þráir þig. Guð vill að við leitum hans, höfum hann með okkur, leifum honum að leiða okkur í gegnum lífið, styrkja okkur í erfiðleikum og samgleðjast á góðum stundum. Vissulega verður okkur á, en Jesús kom ekki til að dæma okkur, heldur til þess að frelsa okkur frá þessum heimi yfir í ríki Guðs. Á síðasta degi kirkjuársins er því við hæfi að þemað sé eilífðar sunnudagur, borgin eilífa. Jesús kom til að boða ríki Guðs og hann boðaði endi þessarar veraldar og eilíft líf í henni helgu borg. Allt sem við þekkjum og lifum við í dag á sér ákveðin endingartíma. Þess vegna er hugtakið eilífð svolítið framandi fyrir okkur. Eilífðar sunnudagur, eilífðar frídagur. Sunnudagur er dagurinn sem margar fjölskyldur nota til að koma saman. Og í Guðspjallinu spurðu saddúkæarnir Jesú hvers kona bræðrana konan yrði í næsta lífi. Og Jesús svaraði að menn myndu hvorki kvænast né giftast á himni. Orðið menn er hér samheiti yfir menn og konur, því menn kvænast og konur giftast. Á himni mun ríkja algjört jafnrétti. Sem börn Guðs rísum við upp sem englar á himni, öll jafn dýrmæt fyrir Guði. Í Matteusi segir Jesús dæmisögu til að lýsa verðmæti okkar í augum Guðs. Líkt er himnaríki fjársjóði sem fólkin var í jörðu og maður fann og leyndi. Í fögnuði sínum fór hann, seldi allar eigur sínar og keypti akur þann. Enn er himnaríki líkt kaupmanni sem leitaði að fögrum perlum og hann fann eina dýrmæta perlu, fór hann, seldi allt sem hann átti og keypti hana.
Maðurinn sem keypti akurinn og kaupmaðurinn sem keypti perluna er Jesús. Hann yfirgaf öll auðæfi heimins til að frelsa okkur. Hann sá okkur sem fjársjóð fólginn í jörðu. Hann sá hvert og eitt okkar sem dýrustu perlu. Til að takast að frelsa okkur varð hann að vera syndlaus og vera fórnað fyrir fjöldan. Það gerði hans eigin þjóð. Og æðstaprestinum rataðist rétt á munn hann sagði, ykkur er betra að einn maður deyi fyrir lýðin en að öll þjóðin tortímist. Menn settu hverja smöruna á fætur annari fyrir Jesú, en hann sigraði heiminn. Honum tókst að kaupa fjársjóðinn og hina dýrmætu perlu með lífi sínu og frelsa okkur þannig undan hinum illu öflum þessa heims. Það sem er svo magnað við frelsunarverk hans er að hann dó fyrir okkur öll og getur frelsað allan heiminn. Hann yfirgaf allt fyrir okkur, en vegna hins frjálsa vilja þá verðum við að velja að þiggja þessa gjöf sem er náð Guðs. Og náðina getum við ekki þegið nema við trúum á þann sem gefur hana. Trúin er allt sem þarf, trúin á Guð. Í framhaldi þessara dæmisagna segir Jesús að þessi veröld muni enda og þá komi í ljós hverjir hafa þegið náð Guðs. Þá munu englar Guðs koma og skilja réttláta frá ranglátum. Það verður grátur og gnístran tanna. Enn er náðarár Drottins og enn er tími til að eiga gæðastund með Guði. Við erum svo blessuð að fá að kynnast Guði, heyra máttarverk hans og mikilvæg. Jesús reyndi ekki að lýsa ríki Guðs nema með dæmisögum hvað við þurfum að gera til að komast þangað. Hann lýsti okkur sem dýrmætum fjársjóði, dýrmætum perlum, öfugt við okkur sem sjáum harða gimsteina og kalt gull sem fjársjóði hér á jörðu. Í upphafi gekk Guð í aldingarðinum og átti samfélag við fyrstu mennina og hann vill enn eiga samfélag við okkur. Maðurinn féll í synd en Guð elskar enn sína sköpun. Eins og versið segir, svo elskaði Guð heiminn að hann gaf einkason sinn til þess að hver sem á hann trúir glatist ekki heldur hafi eilíft líf. Guð sendi soninn ekki í heiminn til að dæma heiminn, heldur til þess að frelsa hann. Það er eiginlega ekki hægt að lýsa því hversu þakklát við erum Guði þegar við virkilega skiljum hvað þessi gjöf er stór. Þegar við skiljum að Guð vill fyrirgefa okkur öll veraldleg brot fyrir trúna á sig. Hvernig getum við nógsamlega þakka honum sem lagði líf sitt í sölurnar fyrir okkur svo að við getum dvalið í borginni hans, borginni eilífu, aldir alda. Eina þakklæti sem að við getum í raun og veru sýnt Guði er pakkað inn í tvöfalda kærleiksboðorðið að elska Guð og elska náungan, svo að náungin finni fyrir kærleika Guðs í gegnum okkur. Drottinn blessi þig og varveiti þig, Drottinn láti sína ásjónu lýsa yfir þig og sé þig náðugur, Drottinn upplyfti sínu augliti yfir þig og gefi þig frið. Í Jesú nafni. Amen.